bona abafileyo bona lithi iBhayibheli abo bantu abazi lutho abazi nix badlula sithi abo bantu we are better thina nabantu abafileyo abathina sithi siyabahlonipha lithi iBhayibheli aba bantu abazi nikisi lithi aba bantu bakangoba balityelwe bavunjululwa sithi bafana balityelwe aba bantu sithi abavumbulwa lithi iBhayibheli balityelwe lithi indawo umuntu ayazi apha behlala khona iBhayibheli sisixhosa lesifunda kanye undikhoyo sisixhosa awufunde pha undikhoyo ikhona indawo ethi abazi nalapho behlala khona okanye ayikho kule verse yami okay apha kumesilungwini ithi for the living know that they will die but the dead know nothing. They have no further reward and even the memories of them is forgotten. Abo bantu abantu abafileyo abazinto futhi abo bantu balityelwe lithi ke ngokwe iBhayibheli xa lisihla apha lithi uthando lwabo luphelile intiyo yabo iphelile noma lo muntu bekuthanda kangakanani kodwa once aphuma umphefumulo abhubhe lithi iBhayibheli uthando lwakhe luphelile noma lo muntu bekuzonda kangakanani engafunda unyathelo lapho ukhoyo lithi iBhayibheli once inyama yahlukana nomphefumulo lithi intiyo yakhe iphelile lithi iBhayibheli abo bantu abasenaso nesabelo kwizinto ezenziwa phezu komhlaba izinto ezenziwa phansi kwelanga lithi iBhayibheli abasenaso nesabelo kodwa amaXhosa ayababela amaXhosa ayabathini ayababela Jesus mntahlaphayi njengoba ngicela omkhulu umsebenzi njomenzela inkomo njomguqula njomembathisa njomkhapha haleluya njomzilela sinitsende abantu abafuna ukutya Jesus kaguqula kazilela kakhatha kemphathisa haleluya baba ufuna umkhapha kuyenziwa nginaye pha engcwabeni xa ufuna umkhapha ohambe naye umthanda kakhulu ufuna umkhapha uye naye ekufeni ningcwele nobabini lithi ke ngoku iBhayibheli abo bantu abasenasabelo phezu komhlaba bona kwalani bayendlini benibahlanu abhubhe oyi-1 nisheka nibane iiplate zibane xa lo mntu ebesatya ngoku afileyo why iiplate zingabi-5 again aphakele mos uyalamba phakade akuyo why nempahla zakhe sithathwa kobelwane ngazo kanti lo mntu usaphila usagodola why impahla zakhe zingasiwa kuyo anxibe xa egodola haleluya lithi iBhayibheli abo bantu abazinikisi sithi abo banyala abazwe emlonyeni sithi bagodola sithi banqaliwe abanye kuthi benzela into ngoku into entsha into yela nto yesimanje manje hayi yenze iti ekhaya yenze iti fika abamelwane bazotya bazosela haleluya ngicela uba ukutya kodwa mawuba ngekutya kodwa uthe ukwenzela utata omncinci ongasekhoyo haleluya ayangibutyi kaloku mna andinabudlelwane nabantu abafileyo andisheri mna nabantu abangekhoyo haleluya noba upheka inyama uje umbeko noluthandayo yakho kodwa ubuke wathi uwojele umakhulu ongasekhoyo miyekati umakhulu ungandibizi haleluya ngoba lithi iBhayibheli aba bantu abasenasabelo bazalwane bathi singasababani nobabala
If nokumva ke emuthweni uyamayinaswa ukuba kasekho. Asiqhubeke izinto zakhe zihambe ngendlela noma ngendlela bekhona ngakho ngoba lo muntu akasekho. Sisono bawuphinde wena umenshine umuntu phezu komhlaba. Umabele izinto ezenziwa phezu komhlaba phambi koThixo wenza isono. Ngoba according to izwi likaThixo la muntu ususiwe kwilizwe labaphilayo. La muntu kumele kuhlala alityale kwelabaphilayo. Ilizwe angobelwa akanasabelo phezu komhlaba umuntu ongasekhoyo. Hallelujah. Hallelujah. Akanasabelo phansi kwelanga. Jesus. Ithelo mama umkhali ngale. Mama umkhali otsho iBhayibheli itsho manje. Because abanye balwa nathi. Uthi abebefundisa. Ufuna basishiye izinto zakuba kwethu sishiya abantu basekhaya abangasekhoyo. Babaleke bona ukwenza amasiko wabo. Akutsho thini? Lithi iBhayibheli lo muntu unasabelo phezu komhlaba. Kanasabelo la muntu libele ulityele kuthiwa akaziniksi kule ndawo akuyo. Enye indawo ithi akayazi lapho ebehlala khona. La muntu kuzoba konke abantu abathi ebefikile phezulu. Fika wathi kumlambile. Ngicela sike sidibane bangqabane athi. Amen. Sike sidibane bangqabane. Ufikile kanti omdala. Fikile kumuntu ulambile. Ingaba ngomphi lo kanti omdala ufikayo? Ngoba iBhayibheli lithe ofileyo akazinikisa bakhoyo. Akazi lapho behlala khona. Akayazi nendawo yakhe belala kuyo. Futhi lo muntu lowo ucinyiwe nguThixo phezu komhlaba. Lo muntu lowo bekumele bakuyalityalwa ngaye. Lo muntu lowo akanasabelo phansi kwelanga. Kungoba athi uThixo kangokwenye indawo. Athi uqalekisiwe oquqela kwabafileyo. Qalekisiwe oquqela kwabafileyo. Abanye bagoduka baphinde bafike baba phezu kwamangcwaba. Bayothetha. Bayothetha phezu kwamangcwaba. Hallelujah. Amen. Bayothetha pha. Abelieve izinto zakhe sizawulunga. Mamela bazalwane. Amen. By that time when the Lord wena ubiza ingqondo kaThixo wenza iyanhlukwana phakathi kwakho noThixo. Jesus. Because iBhayibheli lithi uThixo unguThixo lekhwele. Amen. Ufuna kunqulwe yedwa. Jesus. Akafuna enye into ezawumisa uthi noba into imilise okwasezulwini phezulu. That means noma ingasithunywa sezulu wena kumele ungaqhubuthi kuso. Uthi lo nto noba imilise okwento esemhlabeni nento esemhlabeni ephansi kwamanzi. Into emilise emhlabeni umuntu nothi esiphile semule. Kodwa lo muntu lowo according to izibhalo usisidalwa esenziwe nguThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela ke bazalwane sibaleke siyeni phayana kwizenzo. Izenzo chapter 13. Think Izenzo chapter 13. Sizawufunda uverse. Lesikhama zivale mabafuna ngisathipha. Izikhathi funa nje uzakulatha. Aphezulu ngqondweni. Kwenza ngoba uyayenza. Kodwa uyazi ba wena kuwe osibizele ingqondo kaThixo phezu kwakho. Ngokwakho uyayihomba. Ngicela asifundele ozasifundela. Makasifundele abantu from verse 6 ukuze icace. Nangona ilapha kwezi verses sezantsi kodwa ngifuna nje icace. Verse 6. 13 verse 6. Siyafunda kwizenzo 13 verse 6. Besigqibile ke isiqithi ngokuhamba. Bada bafika ePhafo. Bafumana siyazi uthile ungumprofeti wobuxoki umYuda ogama linguBhariyesu. Abapostile aba. Amen. Bahamba beshumayela. Lithi iBhayibheli basigqiba istate sale ndawo beshumayela uYesu. Lithi iBhayibheli bafika kwindawo bafumana nosiyazi. Hallelujah. Amen. Usiyazi ke ndakabapha.
ndingathi mhlawumbi ligqirha. Andiyazi phaa kunini ibiza ntoni igqirha. Ne? Ngumntu abantu abaye kuye ayobaxelela izinto, umntu ochazayo nabenzabe kanjani. Umntu ozakuchazela uye kuye achazela izinto zakho. Sithi ke ngesixhosa ukuchaza, igqirha livumise, lichaze umhlola kutshiwo, lichaze izinto zakuni. iBhayibhile ke libeka ngokuphandle uba lo mntu wayengumprofeti wobuxoki, ngoba lo mntu wayengusiyazi. That means usiyazi ngumprofeti, qha ngumprofeti wobuxoki. Noba izinto ezithethe abantu bazikholelwe, but according to izwi ngumprofeti wobuxoki. Ngoba lo mntu uprofeta okanye uvumisa okanye uthetha okanye usebenza ngomoya ongenguwo okaThixo. Jesus, Namphi na umprofeti oprofetayo engasebenzi ngalo kaThixo umoya. Namphi na umntu ochaza izinto nenzulu nemfihlakalo, nditsho selexelela izinto ozaziyo, but lo mntu uba akasebenzi ngalo kaThixo umoya. iBhayibhile lithi lo mntu lowo ngumprofeti wobuxoki, because usebenza ngomoya wongendawo. Ngoba imimoya mibini kuphela esebenzayo, is the Spirit of God kwakunye nomoya wongendawo. Umntu bakathethi ngalo umoya kaThixo, uthetha ngomoya wongendawo. Amen. Andikhathali noba uyambulula. Yes. Usikhupha phambi kwenu nizibone izinto sivumbulule. Ewe ndiyavuma uyavumbulula, kodwa uvumbulula ngomoya wongendawo. Amen. Akavumbululi ngalo kaThixo umoya. Jesus. Ndiyavuma ubetha kuthi ngqa. Amen. Kodwa akasebenzi ngomoya kaThixo ophilayo. Hallelujah. But usebenza ngomoya wongendawo. Moya wobuxoki. Lithi iBhayibhile bafika kule ndawo khona usiyazi. Jesus. Hallelujah. Amen. Usiyazi oprofetayo. Amen. Usiyazi ovumisayo. Jesus. Usiyazi othetha imihlolo yabantu. But lo mntu lemihlolo uyayithetha, kodwa akayithethi ngalo kaThixo umoya. Unomoya ongomnye asebenza ngaye. Elithi iBhayibhile usebenza ngomoya wobuxoki, ngoba umoya kaSathana ngumoya wobuxoki, ngoba uSathana inqobo lixoki. Lithi iBhayibhile yena unguyise wawo wonke amaxoki. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uqhubeke tata. Verse 7. Wayehlala kwibamba uSergion Paulos, indoda enokuqonda, eyababizela kuyo oBarnabasi noSawuli, yangxamela ukuliva ilizwi likaThixo. Verse 8. Wamelana nabo ke uElima, usiyazi lowo, kuba litsho igama lakhe lokuthethwa ngentetho evakalayo. Elibambe tata. Amen. Lithi iBhayibhile kwayigama layo le ndoda. Uziqonda uba yayisebenza against umoya kaThixo, yayisebenza against uYesu. Lithi iBhayibhile igama layo nguBhayesu. Igama layo nguBhayesu. Ufuna ukuma esikhundleni sikaYesu. Jesus. Hallelujah. Because usebenza against yena. Igama lakhe nguBhayesu. Lithi iBhayibhile bathi abapostile beshumayela bakhona indoda ethile ethanda ukuva izwi likaThixo, imthanda uThixo. Lithi iBhayibhile yababiza yathi, izani ndike ndive iindaba ezilungileyo. Lithi iBhayibhile le ndoda inguBhayesu yafika yamelana nabo, ngoba igama lakhe licela loo nto. Lo mntu ungu-Antichrist, usebenza ngomoya womkhasi Kristu. Uyafika kule ndawo umelana nabazalwane abashumayela inyaniso, abashumayela uKristu ophilayo. Ufika umelana nabo. Hallelujah. Amen. Umelana nabo ngoba umoya wongendawo bazalwane umoya kamkhasi Kristu awusebenzi ndawonye nomoya kaThixo.
Amen. Hallelujah. Jesus. Ubabona kwezindawo ekuprofeti wakuzo. Phayana awuxelelwa papa uYesu uyasindisa. Yamkela uYesu izinto zakho zixolelwe. Uzobheka ezulwini ngenye imini. Sokuze uyiphele ndawo. Hallelujah. Into zayiva xa kuprofetwa. Kubalekela kude nyanini ngoba la moya ngumoya kamkhasi Kristu. Akuthethwa nothethwa ngoKristu pha. Khawucela uba wena ubulawa ngubani. Into zakho zingalungi nje zitheni kubani nobani abathe bathi. Angikhathali noma banyanisile kusona kwenzeka sometimes banyanisile. But into engikhathala yiyo kuprofetwa ngomphumumoya. Usetyenzwa ngomphumumoya. Usetyenzwa ngomoya oxhasene noKristu. Usetyenzwa ngomoya wobuprofeti bobuxoki. Ngoba wonke umoya ongamvumile uKristu Yesu inkosi. Lo moya umoya womkhasi Kristu. Hallelujah. Funjululu isiphondo yonke into ethonazi bese ukujele apha sifunjululwa ewe ndiyavuma. Amen. Wathi sifunjululwa ngomphumumoya asifunjululwa ngalo moya kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba sibhalweni bazalwane from Genesis yotsho kwiRevelation zange yabakho indawo ekuthiwa kuyambululwa kuyo. Abaprofeti bonke babeprofeta bengqinelana neziphala abanye baprofeta ngoYesu engekafiki. Akekho nomnye umprofeti onothwe nakuyambulula. Ngoba indaba yombulula akanaxesha nayo uThixo. Akanakalombe ekuqala uThixo uba ubulawa ngubani wena. Ngoba uyayazi uThixo uba uSathana lixoki. uSathana kanamandla. Uba wena uthe waza kuye wazinikela ngokupheleleyo, uSathana uphansi kweenyawo zakho. There's no need for you uhamba ukhangela siyazi. Ngoba la moya abasebenza ngawo uphansi kweenyawo zakho. Xa uthe wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi, lithi iBhayibhile uThixo bonke abamkela uKristu Yesu wabanikeza igunya lokubantwana bakaThixo, igunya lokunyathela phezu kwenyoka nonobajudwane, igunya lokuthetha into zenzeke ebomini bakho nobomi babantu abakungqongileyo. Hallelujah. Lithi iBhayibhile waphakama uBhayesu. Waphakama uBhayesu wamelana nabo. Uyabona uba le ndoda imamele ngomonde futhi uyayibona uba iyakholwa zezi ndaba. Waphakama wahlupheka uSathana, wahlupheka umoya kaSathana ongaphakathi kwawo, umoya wobumnyama wama ngenyawo wamelana nabapostile ufuna lo muntu angasindiswa. Hallelujah. Hallelujah. Wamelana nabo wabachasa wathi ayikho into kaKristu ayikhona into bamxelela yona. Ntonto ngoba le ndoda bazalwa kuthiwa yayithenjwa. Yayithenjwa le ndoda kwasesihlaba. Hallelujah. Hallelujah. Yayiliqhwele laziwayo, yayingusiyazi owaziwayo. Nakule mihla yethu bakhona abathenjwayo. Hallelujah. Hallelujah. Khona ixola phofu. Hallelujah. Ebehamba kulo phofu elithembile. Hallelujah. Awungathi izinto zilungi. Hallelujah. Ayekutata wakhe baye kusigogwana wakhe. Amaziko uyamthemba ngoba ubetha kuthi ngqa. Hallelujah. Nala ndoda yayithenjiwe icommunity. Le ndoda kwenye indawo iBhayibhile babethe bayimisa ba inguThixo nayo izibiza. Yayifika malayo ithi inguBhayesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba iyazi uba uYesu unamandla. Ngoba izimise endaweni yakhe ithi yona inguBhayesu. Mamelani bazalwane. Amen. Uthi uKristu baninzi abayawuza igameni lakhe. Hallelujah. Bathi bangoYesu. Ayithina ngoba apha emhlabeni bakhona abantu ababizwa ngokuba ngoYesu. Yes. That's why uYesu esimnqulayo esithembele kuye simohlula ngoba ngulo waseNazaretha. Jesus. Unakumazi uba ngompilo Yesu. Wake wathi umzalwane ethandaza. Thandaza. Egameni lakho Nkosi. Egameni lakho Nkosi bangathandaza. Egameni lakho Nkosi. Hey, yangihlupha nomoya wasisi egameni lakho bani. Singathi ngoba sihamba indlela enye. Kanti sihamba indlela enye lo muntu wena bathandaza kuyo. Egameni lakho kubani uthandaza kuye. Hallelujah. Hallelujah. Mzalwane. Uthandaza kubani? Ngoba sithandaza kuYesu Kristu waseNazaretha. Indoda eyafayo yabuya yavuka ngomhla
Hallelujah. Thatha izikhiya zalabafileyo. Oh, Jesus. Nanegunya phezu kwabaphilayo bafileyo. Amen. uKristu Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Gameni lakho. Jesus. Asifane umntana ngokubha Yesu. Gameni lakho. Jesus. Gameni lakho bani. Hallelujah. Hallelujah. Omnye untata wayesebenza ngento ekuthiwa ngokubhala. Yazidana ngosezimuvisi ba sangapha eNigeria. Hallelujah. Movie. Amen. Lo tata uyabandla. Bandla lakhe ligcwele abantu basemfuleni. Uyathandaza ke wenza izinto ebantwini. Cha. Uyathandaza. Kubhala. Abazali bathi abalimi balethe izibini. Jesus. Hallelujah. Abana moya obahlula, abana moya omcalula. Abanye bathi izwi kuphala. Kaza kwenza into kuphala. Kanti la mntu lento kakuphala into yakhe. Asebenza ngayo abantu abanye bathi izwi. Yathanda zenze lonke into. Kwakumbona ukungena kuphala. Aphakamisa abantu ku-wheelchairs. Kanti ubaphakamisa ngokubhala. Abantu bathi baba thandaza kuYesu. Bakhona labazali abasifanyana. Cha ingxaki. Khanga babe nawo umoya wokudisela umoya wokuhlula. And bazinikela kakhulu apha kule nkokheli. Ngaphezu kwaba bazinikela kakhulu kuYesu. Ngoba ukuze uzinikele enkokheli qala uzinikele kuYesu uphelelise. Hallelujah. Ube connection naye. Jesus. Uqala. Wandule ke ukuba nenkokheli uzinikele kuyo uyithande bathi ube une connection qala naye. Hallelujah. Hallelujah. Bazana umuntu. I'm telling you. Abantu abaninzi baphethe into ziphethweyo phandle. Babeqale kakuhle. Beno Yesu besindisiwe. Kodwa endleleni bajika abantu. Hallelujah. Bajika lenkitha yabantu. Ngoba abantu bebethembele kubo. Bengaqinisanga iconnection yabo noThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna siyavala. Verse 8. Wamelana nabo ke uElima usiyazi lowo kuba litsho igama lakhe lakuthethwa ngethetho evakalayo. Efuna ukulijika ibamba elo elukholweni. Verse 9. Ke kaloku uSawule okwanguPawulos ezele ngumoya oyingcwele wamjonga wathi, wena uzeleyo yiyo yonke inkohliso nabubo bonke ubutshijolo. Nyana ndini womtyholi, lutshabandini lobulungisa bonke, akuyi kuphezana ukuzijika indlela ezithetye zenkosi. Uyabona nangoku isandla senkosi siphezu kwakho. Uyakuba imfama kube mzuzu ungaliboni ilanga. Walapho ke wawelwa lurhatyazo lobumnyama. Wayephamzela efuna abangamrhola ngesandla. Verse 12. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibhile uPaul wamjonga. Egcwele ngumoya oyingcwele. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Bona balo ugcwele ngumoya kaSathane. Akasebenzi lo moya sinawo. Kodwa ukhona umoya omsebenzisayo. Uthi wena luchabandile lenyaniso. Jesus. Wena ogcwele inkohlakalo nabo ubutshijolo. Uthi awuyikupheza la umelana lenyaniso kaThixo. Uthi jonga kwangoku wena. Hallelujah. Uzawuhlala kubumnyama. Ungakubona ukukhanya. Lithi iBhayibhile there la ndoda lasiyazi ubethwa ngobumfana nguThixo. Waphamzela engayiboni nendlela aphihamba khona. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba abantu abangosiyazi bazalwane. Abantu abangosiyazi. Kuko abathi bayakholwa bethi iBhayibhile. Bathi basibambe esombini. Sisibambe esombini. Siyakholwa ngapha. Siyanqula ngapha. Nakosiyazi nokuzinyanya kuyo yonke lento. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Aba bantu abakahambi le ndlela yenyaniso. Le ndlela yenyaniso
inecala elinye bazalwane. Jesus. You have to choose. Ukufuna ulandela uYesu umlandele ngenyaniso ngokupheleleyo. Uba ufuna uhamba kwindlela yabantu nendlela yenkohliso nendlela yosiyazi nesinyanya nayo yonke laa nto laa mimoya kusetyenzwa ngayo iya kuyo. Suba ngumasayidi yasibhidisa. Hallelujah. Suba ngumasayidi. Amen. Hayi suba ngubakala. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Suvubisa udibanise yonke into ukabavubisayo umve ngomuntu noba uyathetha ayitakanga uyavubisa uyadibanisa uyavanga uyanza yonke into. Hallelujah. Amen. Ayiyo ke Kristu. Hallelujah. Kodwa lo muntu usasebenza ngomoya wenkohliso. Usasebenza ngomoya wokutshintsha. Ankenala noba uqala into ozaziyo. Hayi, ungaze into endizaziyo nje tata. Kaza ngayo yonke into yasekhaya. Nabantu basekhaya abafa one by one singabathi babulewe yintoni. Jesus. Yavuma uqale into yaziyo. Kodwa into enditshoyo akawuqalanga ngalo kaThixo umoya. Ngomnye lo moya asebenza ngawo. Jesus. Yavuma uyambulula. Yavuma uyanyanga kwenzeke. Kodwa usebenza ngomphumoya. Basophela umoya kusetyenzwa ngabo. Noma uxakeke kangakanani kodwa basophela umoya kusetyenzwa ngabo. Hallelujah. Phila umoya ozinikela kuwo. Hallelujah. Hallelujah. Phila umoya kanjwa ngawo. Glory to Jesus. Jesus. Hallelujah. Asothuso bazalwane. Hallelujah. Amen. Asothuso lapho. Oh, Jesus. Asothuso. No. Prophet. Athethe izinto eseTV. Athi jonga. Siyaphaya wardrobe yakho. Hallelujah. Abatshoyo useTV ngesikhathi. Amen. Uthi wena olahlekelwe ntonto okanye ufonelwe umenamba zakhe. Ufone. Hayi into yami. Bakuthiwa jonga. Siyaphaya wardrobe yakho. Kukulula pha kweza skipa kula jesi njani ujonge etasini wathi uye pha nyalo ufikele la athi kuwe yijonge uyifike uyibone usebenza ngomphumoya. Nkosi yami. Kona utshilo bakhola into phakana nyani wayikhola nawe wayibona but usebenza ngomphumoya. Hallelujah. Hallelujah. Kubalekile ukuhlola imimoya. Uprofeta ngomphumoya. Hallelujah. Because abanye bazalwane sebesindisiwe zange bayifumane lento kuthiwa i-deliverance. Umuntu akhulule kula mimoya ibimsebenzisa. Abuye ke ngoko aqalelwe kumoya kaThixo. Omnye usindiswe nje but uqhubeka esebenza ngala mimoya. Hallelujah. Hallelujah. Xa ulikhola funeka ube nomoya wokwahluka. Because prophet. That is prophet sijonge kwakho ujonge nasezuswini ba siyangqinelwa analysis. Oh, Jesus. Hallelujah. Ngoba bazalwane this prophet esikaThixo siyalumkisa. Prophet esikaThixo. Amen. Siyomeleza. Siyohlwaya. Umoya kaThixo ukoyiki xa uwenza into rawani ibandla lihamba kakubi. Uyathetha umoya kaThixo uba nihamba kakubi lungisani. Nisukile kum. Uyelani kum ngumoya kaThixo lowo. Hallelujah. Uyalumkisa umoya kaThixo uba into ethile nento ethile uyenza nizawungena engozini nilibandla. Umoya kaThixo uyanomeleza kuThixo ndinani qhubekani. Hambani ningemi. Ningoyiki ngoba mna ndinguThixo ndinani. Uyanomeleza. Awukho umoya kaThixo owenza izahlukwano. Ndiyaphinda. Hallelujah. Awukho umoya kaThixo owenza izahlukwano. Hallelujah. Hallelujah. Oza kuxelela apha ndithi ndinekabalingumprofeta. Ndithi loli devolution. Sangaphambi kwi-devolution. Kuwe lo ubulalo bani phambi yasetyenziswa. Ndibe ndithetha loo nto ndikuKristu ndithi umoya engcwele ayikho. Boyiqonde kahle uba ndisebenza kulo umoya. Andisebenzi ngalo kaThixo. Hallelujah. OkaThixo umoya uyakwazi ukulibamba i-devolution ngoba ibe nguli i-devolution elizithethelayo ngoba lisiva umoya kaThixo nomlilo ukhona kule ndawo.
lizithethele lo luba bendithunyiwe kule ndawo ndizokwenza oku noku kodwa ngoku nditshila ngumlilo kaThixo whatsoever loo nto afuna uyithetha umntu ezithethela nothi mna ndibe kule ndawo ndithi idevolution Jesus. ayingumoya kaThixo lo Hallelujah. umoya kaThixo oxabanisayo wenza imbambane ayingumoya kaThixo lo Hallelujah. Amen. kodwa umoya kaThixo uhlala usebenza eluxolweni Jesus. uhlala usebenza eluthandweni uhlala Hallelujah. usebenza kwi-unit umoya kaThixo Amen. glory to Jesus Hallelujah. so uThixo makasincede silibakhe Jesus Christ. siyazi uba le nto kuthiwa sisinyanye there's no such bazalwane. I'm sorry to say that we're not standard. No. Yeah. There's no such. Ngamaqhinga kaSathane Amen. afuna uba abantu bahlale begxile kwezinto balibale ngoThixo bafe bajabalale baye ekufeni baye ejabalaleni engunaphakade bamke emhlabeni beqabele noThixo wabo kungcono kulungazange ubulawo ngubani yazi mina I don't care bangulawo ngubani Hey, yeah. manje wena andikhathali mina uba ngifuna zakhululana ozengithatha into endenzayo mna eyami iduty kusukuza uThixo ndithembeke kuyo idevolution okanye ifika lizasibona lona xa limane lisenze i-attempt zingalungi abe uThixo wam ekhona ndibiyele ngoba ndimthembile futhi ndithembakele kuye Hallelujah. futhi